Morena ke go obametse ke le monogatseng a konthute ke reetse ke tshegetse mo moyeng tseo di ntaolelang ke nne yo go kgatlhang leswa ke go latele o nkaele mo tseleng thusa ke go ineele wena yo nthatileng tsela e ikangwang nkisa mo o go ratang thiba ke sa apogele mebileng e shokameng thaelong o nkelamele ntatahatsa mo bokoeng ntshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wang balehatshe ha ba ntlotla ke nne yo ingwatlang o nkgomotse ha ba ntšhotla me o ba kampogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jeswa ke go godisa wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlhalehise ke nne yo go itseng ke go ngaparele ha ke tle ke nne nao ka kwa ke boe gape ke go amogele tsala ebile ke leboge thetso le tshegetso ya gago mo thulaganyong e na ke go itse modimo ga seleka motlhagisi wa me phutego mojapele wa nkomanya re ganke ke leboga segolo thata jang wena yo kwa ntle ga molelwane wa Aforika Borwa fa ntse a lebelela dipalopalo o fitlhela thata go le bontsi jwa ba ba re salang morago kwa nageng ya Botswana betso ke a leboga le wena o re tshegetsang go tswa kgakala ko borwa jwa lefatshe le ko botlhaba jwa lefatshe le tsala ya leboga le wena mo gae mo Aforika Borwa le wena mo kontinenteng ya Afrika re a leboga ke wena fela o ka godisang le go anamisa molaetsa o amogelang mo maranyaneng a setlhoeng sa tumelo kgotsa o kgona go a reetsa ka nako e o boneng nako ka yone le go fetisetsa mo go ba bangwe ba o dumelang gore ba tla o kgatlhegela re samagane le rona go godisa mo metsweding e farologaneng ya maranyane la ntlha ke ne ke go bolelela ka Spotify re latlhela jaanong mo Anchor FM re latlhetse ko Breaker le gone mo Google Podcast Pocketcast Radio Public le copy RSS melela ba bangwe ba kgonang go ka fitlhela re dira se gore go se nne ope yo ka tlhaiwang ke molaetsa thotloetso le thuto e re abelanang ka yone re dira ka thotloetso ya gago gore fa o re o ithutile sengwe re ka ruta ba le bantsi ditshwelo tsa gago le tsone di a namatsa di a godisa ebile di a rotloetsa gore re se nyeme mooko mo go se re se dirang ebile re rotloetsa gore le ditlhogo ka di romela gore gongwe re ka go tlhaba botlhale ra go bontsha dilo ka leitlho lengwe le rona ra ithuta go tswa mo go seo se tlhagisang mme re dumela gore kwa bofelong seemo seo le mo go sona sa tokafala kgotsa go a ritibala re di letile se sengwe gape tsala ke lerato la puo re leka go lemosa lefatshe le barata segabo gore puo ya rona ya Setswana e ka dira fela jaaka puo ya Seesimane le dipuo tse dingwe tseo di dirisiwang mo maranyaneng ga gore fa go buiwa ka tlwaelo ntšhwa Setswana se tshwanna go salla ko morago re setse ka gangwe fela rona re tsene mo the new normal ka Setswana
e tla re bangwe ba tsena ra bo re le kgaka jaana re ba gadimela fale go setse jaanong go dira tse dingwe tse dišwa ga go tlhole go tshwana le mo malobeng. Kgaso e na le kgwetlo, kgaso e godile, kgaso e tlhabologile, mme re leka go tsamaya le diphetogo tseo lefatshe le itabogelang tsone. Ga re ise re kope madi, ga re ise re kope tšhelete, mme ebile ga re duedise ope, ebile ga re duele ke ope go tlisetsa kgaso e, ntle le gore wena o ithekele data ya gago fela. Nako e tla goroga e re tla reng go fitlhelela se tsala le go bona seo se utlwang mo kgasong nngwe le nngwe kgotsa sontaga mongwe le mongwe, gongwe o ka latlhegelwa ke bokae, mme o sa lelele go latlhegelwa ka e tlabe le tshegetso ya gago mo go boneng re kgona go tswelela go dira le go tokafatsa seo re go neelang sone. Fa Maesimane le Maindia le Ma-China ba kgona go tshegetsana, ba kgona go rata tsa bone, ba di ema nokeng, goreng re tshwana ke go ba letla gore ba re gaise, le rona re ka kgona, ba ka se re gaise. Ka jalo tsala re ya go leboga. Mo kgaolong e borobongwe e rile ke e wetsa ka re ga ke a fetsa, mme ke tla tswelela ka yone mo kgaolong ya 11. Ka re ne ra tsenwa gare ke letsatsi la borre. Gopola ne ke bua ka go bogisiwa ga bomme, mme ka re mo kgaolong e latelang a re utlwe gore Beibele ya reng ka ke ne ke sa fetsa. Beibele e re dumelang gore ke lefoko la Modimo ebile ke lefoko ka ga Modimo, gore ya reng ka go bogisiwa, go bidiwa, go kgontshiwa, go itewa ga bana le basadi. Ka jalo go tswa ka nna gore re dira jang fa re utlwa ditemana tse re tla tsenang mo go tsone, re dira eng ka bothata jo jwa ntwa ya mo gae le go bogisiwa ga bana le basadi. Ga re tlhoke jaaka ke ne ke bua mo malobeng go emela letsholo la kgwedi ya Ngwanatsele la go ema kgatlhanong go bogisiwa le go gontshiwa ga bana, ka gore go bolawa ga bana le basadi go direga letsatsi le letsatsi. Gopola, go bolaya le go šwa ga se gwa mmele fela, gona le ba ba dirisang mafoko a botlhoko a kgonang go bolaya mowa wa motho, jaaka ke ne ka bua mo kgaolong e e fetileng gore ba ba fetileng mo go bogisiweng mo moweng ba re go botokanyana go ka boga mo nameng go na le go bogisiwa mo moweng. Go bogisiwa mo moweng go botlhoko, go boga mo moweng setlhabi sa teng ga se fole. Metla ke boeletse gape ke re nna go itse Modimo wa ga seleka le phuthego mojapele. Re netefatsa le go tlhomamisa fa mmogo re ema kgatlhanong go bogisiwa le go bolawa ga bana le basadi. Re kgala monna mongwe le mongwe yo o tsholeletsang mosadi seatla. Re kgala monna mongwe le mongwe yo o bogisang bana. Re kgala monna mongwe le mongwe yo o bogisang le go kgoba mosadi ka mahoko. Bora a re ipeele nyana ko morago ke a itse gore go na le bao borre le banna ba ba bogang.
kgang e bogale thata ka khibeng go sotliwa ga bana le basadi ke tlhoba boroko mo lefatsheng go simolola mo pelong maikutlo a pelo a mo lolemeng e nne mafoko a kgobang kwa bofelong go nne mabogo a dirisiwang go betsa go bogisa kwa bofelong a bolae re tshwanna ke go fetola mokgwa o re tshwanna ke go